Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абзазара-техникатә ҭагылазаашьа арҽеира аҭахны иҟоуижьҭеи акыр ҵуеит. Уажәы аминистрра иаиуз автомашьынақәа аоперативтә усқәа рынагӡараҿы акыр ицхыраагӡоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ацәаҳәа иқәгылаз амилициа аусзуҩцәа аԥсшәа анреиҳәа анаҩс, хаҭала игәеиҭеит реилаҳәашьа зеиԥшроу. Ахада автомашьынақәа ахьгылаз днеины ибеит. Лада ҳәа изышьҭоу автомашьынақәа 25 ыҟоуп. Уаз ҳәа ззырҳәо ракәзар, ааба. Иара убасгьы иҟоуп амилициа аусзуҩцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа зланарыгӡо Нивақәа, амикроавтобус, таблетка ҳәа изышьҭоу амашьынақәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари аҩыза ацхыраара амилициа аусзуҩцәа русура акыр ишарманшәало атәы. Амаҵураҿы аус зуа ауаа иахьагьы уахагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иныҟәалароуп, иахәаԥшлароуп, изланыҟәои аныҟәага рымамзар. Уи акы, ҩба, ари аҩныҵҟа рҭагылазаашьа идуу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ажәларгьы ирбеит, аусуцәагьы ирбеит, аҳәынҭқарра ари азҵаара ихадароу зҵаароуп ҳәа ишыԥхьаӡо. Избан изаҳҭаху, абри зегь заҳҭаху убриоуп, ҳауаажәлар, дарбанзаалакгьы Аԥсны иқәынхо уаҩы, мамзаргьы сасны иаҳҭааз, шәарҭадара убриоуп хықәкыс иҟоу, убри азҵаароуп ӡбатәыс ҳаԥхьа ишьҭоу. Иахьа нас аҭагылазаашьа иаразнак ибзиахеит ҳәа уҳәартә иҟам, аха обиективтәла иахәаԥшуа ибартә иҟоуп аҭагылазаашьа ахы шархаз арҽеирахь. Иаҳҳәап, ГАИ аганахьала уахәаԥшуазар, абри ԥшьымз имҩасыз аналитика ҟаҳҵеит, ҵыԥх иҟази, ҵыԥхцәа иҟази. Хар амаӡамкәа иааиуеит, егьырҭ азҵаарақәа рҟынгьы хар амаӡамкәа иааиуеит аҭагылазаашьа, хар амаӡамкәа, ибзиан ҳәа сызҳәом, аха хар амам, ашьауӷатә усқәа иҟаз ахьанҭақәа рганахьалагьы уи ибартә иҟоуп, егьирахь акоррупциа аганахьала уажәы усқәак асуд аҟынӡа инеит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы знапы иаку ари азҵаара аусура иаҿуп. Абас ҳаицхыраан ҳаҩнаҿы иҟаҳҵароуп ауаҩы аҭагылазаашьа бааԥс дақәымшәар, идыруазароуп ауаҩы дшыхьчо, закәанла иқәнаго азҵаарақәа шыӡбо. Ари азҵаараҿы азакәанқәагь ԥсахтәуп, уи апарламент аҟны ибзиаӡаны еилыркаауеит, иахьынӡа аҭаху ариза азнеира, уахьгьы ацхыраара ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шьаҿак ԥхьаҟа иаҳҵоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, егьаҟаҳҵо. Даҽакала иауӡом. Сынтәа ҳгәыӷуеит асасцәа рацәаны иаҳзаауеит ҳәа аԥсшьаҩцәа. Уажәы иҟоу астатистика уахәаԥшуазар, ҩынтә иреиҳауп ҵыԥхцәа иаҳагьы иаахьоу иахьа ԥшьымз рыҩнуҵҟала. Абарҭ зегьы ирхылаԥштәуп, абарҭ зегьы рымаҵ улатәуп. Аԥсныҟа иааргаз автомашьынақәа еихыршоит амилициа араионтәи ақалақьтәи ҟәшақәа рышҟа. Араион цыԥхьаӡа аподразделение зегьы ирырҭеит, зегьы ирымоуп иҿыцу амашьынақәа. Амҩақәа хы бааԥсу, уа ирымоуп Анива. Шәызхоу амашьынақәа? Азыҳәан иҳазхоит. Иара ашықәс нҵәаанӡа иҵегь ҳаураны иҟоуп. Еиҳа ихырзымхо, еиҳа ихы ихмаҷхаз, иахаҭаххо убра иҵегь рзаҳшараны иаауп ашықәс нҵәаанӡа, иҵегь 40-ҟа машьына ҳаураны иаауп. Сынтәа иалагӡан убасгьы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп автомашьынақәеи амилициа аусзуҩцәа иршәырҵо амаҭәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.